Witam Was wszystkich w nowym roku, w nowym 2023 roku. Skończył się nam ten stary rok. Ten rok nie był lekki. Kupa się w nim stało, kupa się w nim złych rzeczy zrobiło. Mamy nadzieję, że ten nowy rok będzie lepszy, że to wszystko się jakoś będzie pokój, że to się wszystko jakoś ustabilizuje. No uwidzimy. Ale Rostomili Dycki, kiedy się kończy stary rok, a zaczyna ten nowy, albo już klupie do dwierzy ten nowy rok, to se wspominamy, jako to wszystko było przez tych 12 ostatnich miesięcy. Co my zrobili, a co my nie zrobili. Lebo jacy my byli, jacy my mieli być, a jacy my byli. 31 grudnia se człowiek dycki wszymnie, jako ten czas leci, bo przeca oto był Sylwester rok temu, a już zaś tutaj je. Już zaś tych 365 dni przepłynęło. Czas zatoczył wielkucne koło. Dziwimy się do geltaszek, a rachujemy wiela mamy grajcarów. A wiele my mieli jeszcze rok temu. Latoś wierzcie mi, że ich będziecie mieć mieni. Takowych my czasów dożyli, darmo. Jeszcze kupa z nas se wspomino, z kim się powadził, a jeśli by nie było w orce, się jednako z tym kimsikej ujednać. Bo przeca dycki się lepszy żyje, jak możemy ze wszystkimi przerządzić, a przyjść oto do kogoś aspoň na chwilę na kawę. Trzeba się podziwać do zadku. Za siebie na tych 365 dni. Trzeba se siednąć oto w kątku, a poszpekulirować, jeśli był aspoň jeden dzień, co my go przeżyli od rana do wieczora ganz, jak się patrzy. Tak jak my chcieli. Wiemy, co było, ale nie wiemy, co jest przed nami. Bo to, co jest przed nami, to wie naisto inny pombuczek. Są takowni ludzie, co bez mala poradzą planetować, ale wierzcie mi, że żaden nie wie tego, co będzie za tydzień, ani za miesiąc. Starzy ludzie prawili dycki, że kieby był człowiek prorok, to by nie był borok. Nie wiemy, co będzie, ale od nas zależy, jacy my bydymy, a jaki będzie ten świat kole nas. Prawi się, że nowy rok, że to my musimy być lepsi, a nie ten nowy rok. Ale nie trzeba wiele, co by ten przyszły rok był dobry, a można jeszcze lepszy od tego starego. Styknie, jeśli będziemy jedni ku drugim dobrzy, nie będziemy zowiścić, nie będziemy się dziwać na siebie szpatnie, a jeden drugiego po cichu obrządzać. Trzeba to zacząć robić od jutra, od dzisiaj. A najlepsze od północy w Sylwestra, jak się już zaczyna ten nowy rok. Rostomili, niech ten rok 2023 będzie takowny, jako my chcemy, a nie jako tego chcą ci na wyrchu, co nami regirują. Rostomili, wierzcie mi, że tych 12 miesięcy, co jest przed nami, one zależą od nas. Najprzód musimy być lepsi doma, potem musimy być lepsi pomiędzy ludziami, na dziedzinie, a potem musimy być lepsi na naszej całej cieszyńskiej ziemi. Aspoň na tym małym kąszczku świata byćmy ku sobie jako człowiek ku człowiekowi. Przy końcu roku się jeszcze dycki pytamy, co jest najważniejsze w tym naszym żywobyciu. Dla każdego to jest co inkszego. Ba i dla mnie to jest zdrowi, a familia. Wszystko inksze przyjdzie samo, a nie trzeba za tym gonić. Rostomili, na ten nowy rok wszystkim wam winszuję zdrowio, co by was nic nigdzie nie pichało, a nic nie cisło, co by na was żadno rewma ani nimoc nie przyszła, co byście mieli na gruncie a w zogródce urodę, co by się wam ulągły baronki, pabućki, a kurzęta, krowy dawały kupa mleka, a kury nosiły godnie wajec. Co by was chłopi posłuchali, a baby nie nasrowały. Dziecka niech będą posłeszne, a szykowne. Co byście mieli dycki tela grejcarów, wiele  ani mało, ani kupa. Bo jak ich je mało, to się człowiek staro,
a kiej je zakupa, to wierzcie mi, że idzie zgupnąć. Winszuję co by was pombuczek opatrował, co byście z tym pombuczkiem na każdo wyrządzali, a do niego żykali. Nie róbcie se z niego srandy, bo dycki lepszy się z nim kamracić. Niech się wam darzy roztomili w tym przyszłym roku. Winszuję wam szczerze, a ze serca wszystkiego najlepszego. Miejcie się pięknie.